más guapa que yo sentí nunca. Paloma, si vas al monte, mira que soi cazador. Te tiro un tiro y te mato, para mí será el dolor. Paloma blanca como la nieve, al río baxas, bañarte quieres. Después de que te bañado, levanta el vuelo. Dime, niña, si tú me quieres como yo te quiero. convidaran a ir a la tierra de los Cunqueiros. Vendéi la tierra, convidái a esta xente a que vayan ya compren alguna escudiera, ya una cimbreira, ya faigan algo gastu, ya conozan aquella tierra tan impresionante que ye la de María Arcides, la tierra de los Cunqueiros. Ya pa María Arcides la ferramienta ye la pandereta. Ya la fesoya, pero l'otru día cuando chamé a María taba sachando les fabas. Eso, o ye mentira. Ye verdá, ye verdá. Ye verdá. Ya entós, pues la ferramienta ye la pandereta. Ya nun podían venir sin la ferramienta. Con dicivos que María, eso entre dixo polo paxarín, foi de vacaciones pa las Rías Baixas, ya llevó la pandereta. Ya nun teníamos onde tocar, ya tocábamos en la calle, pasaban los coches, ya paraba, porque la gente taba bailando. Nun daban salón pa hacer el baile, pues ímonos no medio de la calle, al lado de la playa. ¿Quién dixo miedo habiendo hospitales? Ya taríamos tola noite sintiéndolas, pero claro, oye, eso de que nos quiten el protagonismo tampoco, ¿eh? Son mui importantes, pero oye, vais velas a trabajo. Pero nun